Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Teki presi presidenti Masra Ronnie Brunswijk, ministri Stanley Raghoebarsing, ministri Kenneth Amoksi, nanga ministri Bronto Somohardjo dongo go na edemoni kantoro. Disi fu sori taki den de wan eksempre fu du san ala sma mus du, taki den e pai edemoni tu. Na a kriboi Granlanti tiriman kon makandra fu 19 yuni di psa de, dan a dyen a Granlanti ondrotiri fu presidenti Chandrikapersad Santokhi teki prenspari Bosroiti. Nanga nen pusu moni go na ini gosonta fersitori, a tori fu puru den owru pasport go na den nyunwan sobon e-pasport, meki 325 sma tron eigenari fu den eigi dyari gron konversi. Nanga teki na anu a problema noso den tesi di de te wi e taki abra lanti wrokoman. Na a Granlanti nyunsuman kon makandra fu 19 yuni di psa de, dan ministri Ori fu skori a fersi taki sani de na tapu talmenti nownow de don a tapu tafra di mu sorgu taki a tan na baka fu skoro a tapu den difrenti skoro den sa wroko nen. Owktu a fasi fa a gron konversi e waka now ya so ben de wan sani fu taki a tapu a Granlanti nyunsuman kon makandra disi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.